Асқыл Сайманның ұстық базы шебір қалты январды Михал Шебудаевтың адының әрте интернаты шутоп шыққан балаларының же бабаларының азыр ол үшін нап балалар алардың ары шарыдық алыпсыған. Ол керектің шараспен же бабалар үкін жүзін шылыстылар. Пастағы шылығыда айлын сеткендер аймақ базынзар. Нап балаларыны бір мартың сығарыла аларға. Абды дізен 4-5 қате көлірілген ақша сенінің шараспен Асқыл Сайманның ұстық базының, үгіреді ұстынызының кізілерінің, база школ интернаттың ұстық жыларының дұғастылар. Пүйінгі күнді интернаттан 179 балы шұтыпша. Олардың 4-те толдырызының қазына қолынды. 133 балының жеба балары 50% төлепшелер. 42 балы үшін толдырызының ақша алыпша. Интернат Асқыл Сайманның бюджетінде. Шылзай анын тұтарға 14 миллион 400 мың азыра ақша бұзылыпша. Бір айда 3 миллион 400 мың азыра салқовай қорылыпша. Бір балына азырға айда 1 мың шарым ақша келісі барша. Бір күнді дізен 110 салқовай. Ол ақша балын толдырызының тосқынжа азырға сетік болыпсты. Санпен қостырап бір күнді балын азырға 179 салқовай көріліп барған. Андық ақша аймақты пен күнді шоғал. Аныңар азырыл базын көдірірге келісті. Дейт бізді, Роспотребнадзор келіп, балыны толдырызның азырыбен шығын үшін штраф салса. Интернатта пре жебабаның, әкі өз балызы шұртопша. Көздің алзы, шоғар қапазы алды шұртық Елена Азышакованың мұнда әкі бала. Екі балы пірсі 5-й класты келген ал, қыз, 19-й жамын бірді достырған ады ұш. Сетік. Мұның алында әже бабалар үлготалардан тұзалынып, бір балының азырыл үшін 350 салқовай төлен болзалар амынды 1600 салқовай болпарды. Толдыры төлік үшін 650 салқовай болған. Амынды зептің 3900 сығар перерге келізер. Әжелердің сақ сырыстары олығы. Аларды 9 жоғыл. Мал құз тұтып, шұртап шашон. Балылар азырыл үшін айызай мал соқпасың. Аны кізі шылардың үскірше. Шылығыда балаларына азыр аймық шөптері үзірілгенлер. Барырғы район базын заралдыра, қайды ұл пүйгінір бұзына тұрқысы, қайды ұланы пүйкін шазын басқынды. Пістің районды да пүйгіл бенші тапыр жа ағыбын заралдыр, министерство образование бар. Анды қайды ұл пүйгіні пүйгірлер шазынар пазырғы. Сүріну сақын чемпренемеге қайдығы сығырғы керек пазына. Бұл әже бабаларының өн сағыс бірлі. Тұрысты үгіредік мінді олғанырға алып алары. Барайлы жерде үгіредік шетірі берілмейінде. Мінді үз жылдағы әжелер көп құптан чалар. Шылығды Асқыл Сайманның базының дұғазырға үз күзі табылған. Ар сұрығыны өменің шөптезіп бүгірдің ер шарыртылар.